Швыжьымта бзита, хъвда ззабу абджьагӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква лалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Черкесск къала йхвбахауа агимназия апны Россия уацӏала этнография диктант агӏвра акӏвдыршатӏ. Йынджьыгьчкӏвын кыт аквтанай апхьарта ашкӏара дрыпшдзитӏ. Апсуа кыт апны йгӏванхауата абаза тшыргӏвраква акӏвдыршатӏ. Сквш 85 дыртата абзазара далцӏтӏ абаза уагӏахъа хӏдиктор бергьльы Гагидина Мурат йпхӏа. Хӏреспублика абзазагӏвчва зымгӏва бзи йырбуз, хвы ззырбуз агӏвычӏвгӏвыс сквш 42 руацӏала ауагӏа збжьыла ахабарква дызрадзуз Гагидина лбзазари лыршӏыйари амгӏва йгӏаквчважвауа асюжет швапшырныс швгӏахӏрайгвитӏ. Мачӏыгӏвзапӏ Гагидина лунашва зымдыруа абазаква рпхьадзара. Ауи лыхьыз щардала ауагӏа йгӏаргвалашвахауата хӏанйалитӏ. Дина Мурат йпхӏа лбжьы сквш 42 руацӏала тдзыпхьадза йбыжьгун. Ауагӏа арадиоприемникква йрыдзхъачӏвата Гагидина дгӏачважвитӏ хӏва хӏреспубликала йгӏаншуз ахабар шӏыцква йрыздзыргӏвуан. Гагидина арадио тдзы дпхӏвыспачкӏвынта асквш 1960 йапхъахауата днашылын лыршӏыйара мгӏва джвыквылцӏатӏ. Ауахь-ауахь рахӏа ахъа ангӏаджвыквылуаз арадио, ауаса йухӏва йауаштӏ, ауи апны дгӏалагатӏ ауи асквш 1960-гӏан арадио дгӏарахвтӏ ауи дикторта. Ауи лапхъала щта арадио ауаъа хысквшума йынхатӏ ауи асхъан. Йшаъаз ауи акӏвын, абаза газет анхагӏвчва тшырзынадырхунта ауат арадио анатраквагьи дырцун. Йара турыхла йгӏауахвырквын, йапхъадзахауата абаза бызшвала арадиола йгӏачважваз Лагӏвычв Джьамальдин рыцхӏа йакӏвпӏ. Ауи аредакция дынхауата йыхӏван: уара убжьы бзипӏ, рхӏватӏ, уцата угӏапхьа, рхӏван, дгӏарщтитӏ арадио йапхъахуз абаза бызшва радионатра аматериалква йгӏарыпхьаз Лагӏвычв Джьамальдин йакӏвпӏ. Щта Гагидина, лпсата бзихатӏ, ауыгьи щта дукӏ йнамихуата ауаъа дгӏарахвитӏта анхарта, дгӏарахвра апхъала ддырхъвыхчва абжта лбжьы йаззыргӏвытӏ, сидрума, лдырраквагьи квадырхъвыхтӏ. Щта ани зымгӏвалагьи ауи даквыргӏапста дгӏацӏцӏтӏ. Дгӏацӏцӏын дгӏарахвтӏ. Дгӏарахвын ауи асхъан арадио знапӏыцӏаз Йараз Умар Джьамбакь йпа йакӏвын. Ауи хӏа дхӏгӏвычӏвгӏвыспӏ, зымгӏвагьи бзита дырдыритӏ ауи ахӏбачва. Абазаква радионатраква йырхъпшылуаз Кӏвыжргӏа Шахӏым Айсипа йакӏвын. Ауи щта Дина асы йнапӏы дгӏацӏайкӏын дгӏазпхьушыз атекстква зымгӏва, сидрума, текст йпхьадза длыдзхъачӏвунта арса йахъысуан. Гагидина йапхъахауата абаза бызшвала анатраква рыкӏвыршарала зуыс йазъазаз драдистын. Абаза бызшвала йахъазымкӏва ауи аурышв бызшвала анатраквагьи лырцун, лхъатӏы чӏвгӏвыраквакӏгьи лгӏвуан. Адунейла зыхьыз хӏагӏата йгаз Левитан Юрий йгьи асоюз шабгула йбергьльыз арадиодикторква зрыпхьагӏвыз Гагидина лажва йанакӏвызлакӏгьи йцӏаран, лхъвыцраква цӏолан. Дина Мурат йпхӏа дызцынхаз, зны дзабадырыз, дзынйаз ауагӏа шабгу пӏатӏу лыквырцӏун, йыллаз агӏвычӏвгӏвысагӏара хвду азырбун. Она среди той уникальной плеяды дикторов областного радио. Это все: Дина, Люба, Люца, Александрова, это вообще была умница, женщина в возрасте. Хасин Братова на черкесском языке. Недавно потеряли Веру Топчиеву. Это были высокопрофессиональные, простые, общительные, но талантливые. Прежде всего там и голос нужно иметь, И Дина просто была умницей. Арыпхьагӏвчва бзиква рдырраква гӏаршӏызкӏгӏаз Гагий Дина лымщтахьла нхара йалагуз ажурналист шӏаква гватра рзалалхуан, адикторква закӏгьи рыгылмыжьуата йылдыруазла тшрыцагӏвылшун. Лбзазара апны Гагий Дина лынхара гыларта ду азалалхуан. Арадио азынгьи йшгӏаргвалашвахуала, Дина Мурат йпхӏа анатра алагара апхъала сахӏат бжакӏ шатахъыркӏваз дгӏайуан, дакъикъа заджвыкӏла анхарта зынгьи дгьгӏахьымшвузтӏ. Агӏвыраква збарла йлылырдыруан, дгӏазпхьузгьи, лгвгьи лпсгьи йтылщтуа аздзыргӏвчва йырзыналырдзун. Цӏолата дадгылуан луыс Дина. Ауи щта лбжьы апшдзарагьи ауи алалхуанта, щта чхӏара уылата ауи уанадынхалра асхъан, ауи Аллахӏ йгӏауитыз аталантгьи ауаъа йанацылхра асхъан, ауи швабыжта йпшдзахитӏ. Ауагӏагьи ауи йгвартатӏ зынла. Гвартан, швабыжта йаззыргӏвуа, йыргвапхауа йалагатӏ ауи. Гагий Дина араса йылхӏван, Гагий Дина араса йгӏалтын, сидрума. Швабыжта ргвы йалалуан ауи аматериалква йадыргалуаз. Ауи лара Дина рыцхӏарса, йшпасхӏвара, акъраль рахьыла арса йхӏхӏвапӏта, ртшхъвага ду ауаса йгӏалыртуатагьи ауаса дгьаъамызтӏ. Ауаса ауагӏа рахьыла ауи зджьара йгӏанымхахуата азхъацӏара дуи ртшхъвага дуи ауагӏа рпны йгӏалынхатӏ. Саргьи зынзамыз йсхӏвитӏ ауи, йаъапӏ щта абар Къарча-Черкесла республикала ауагӏа руысагӏв хӏва йаъапӏ, сидрума, ауагӏа рашвахӏвагӏв хӏва, нас араса ауаса йаъапӏ. Ауаса хӏара хӏДина, Гагий Дина, ауи ауагӏа рпны ауагӏа дырдикторын ауи. Дакъикъакӏгьи, мышкӏгьи счкӏвындзата бзи збаз сынхарта гьсхъмаштылтӏ, йгьсхъваштылуашым сгӏвылакӏ хъызгӏвахынцӏгьарагьи. Ужвыгьи зны сатагӏадрихта йбымгӏванхуши хӏва йгӏасцӏгӏазарквныз, сдикторхуштӏ схӏварын. Йачӏвыйа ауаъара ауи анхарта бзи збауа, ахчата йгӏабгуаз мачӏызтын, йара абаргвра щарда пщылазтын зхӏвуш гьдаъазапӏ. Цӏабыргыпӏ, ужвы хӏзаман йгӏаквухырквын ахчата йгӏагӏгуазгьи мачӏын, баргвырата йапщылазгьи щардан йауухӏварыквын, хӏара адикторква хӏызлынхуз хӏгвыла, хӏакъыльла акӏвын рыцӏа. Йаъума ари ацкӏыс гӏатгара ду, угӏазлыцӏыз ауагӏа рызхъацӏара гӏауынхарныс? Агӏвычӏвгӏвыс ахъмаштылра дъадзало, йыхьыз адзагӏаргвалашвахуа дабгаркӏвапӏ рхӏвитӏ. Абаза уагӏахъа зымгӏва хӏыхъазла Гагий Дина йанакӏвызлакӏгьи уагӏахъа дикторта хӏхъмаштылра багъьата далазлуштӏ. Аджьба Кьанжыла, Аджьбыкъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ноябрь 3 Черкес къала йхвбахауа агимназия апны Россияла аэтнография диктант агӏвра акӏвдыршатӏ. Адиктант агӏвра атшын апхьагӏвчва ауагӏахъаква рфашаква рхъа апхьарта йгӏаныршу аэтнография музей йгӏадгылтӏ. Ауыс рыцӏа йауацӏыхта хӏгӏвыра апны швапшы. Гӏвысквша йапынкӏылата апандемия швхӏаусыгӏваквала аэтнодиктант айхӏара онлайнта йакӏвдыршитӏ. Ауаса адиктант агӏвра йазалху атыпква рпны ахъыхчара уысква гӏадымрысабапуата йгьгӏанхум. Къарча-Черкес Республика апны йапхъахауата адиктант ргӏвырныс йхвбахауа агимназия апхьагӏвчва апартаква йрыдзхъачӏватӏ. Уахьчӏва йыргӏвуа этнография диктант ззынарху апхьагӏвчва рырхъвыхра акӏвпӏ, ауагӏа ркультура, ауат ртурых шырдыруа йаквшахӏатта йыргӏвитӏ. Хӏара щарда цӏуата хӏыбызшваква хӏарыпхьитӏ, заджвы уагӏахъазлагьи хӏыбызшва, хӏкультура, хӏтурых гӏадырныс ахъазла, ауат йшырдыруа асабиква йырхъвыхуата йахьчӏва йыргӏвуа этнография диктант ауи йаквшахӏатхитӏ. Аэтнография диктант ансисквша йакӏвдыршитӏ. Магӏныта ари акция йынкъвнагауа аэтнография наукакӏ апшта гватра ду шазалырхуаш, ауагӏахъаква разазаъащаква шырбзиуаш, Россияла йбзазауа ауагӏахъипхьадза ркультура ргӏахчари ртшауацӏнарыхри йшацхърыгӏуш. Хабзата йалхьаз аакция азцӏгӏараква хӏкъраль абзазагӏвчва йырхъазымкӏва урышв бызшва гӏазгвынгӏвуа архьарата къральква рбзазагӏвчвагьи йахъысныс ауан. Адиктант згӏвыз ргӏарбараква аофициал сайт апны йзапшхуаштӏ, ауагӏа рджьауапква йгӏарыцӏла аналитика рхъвыхрагьи рчпуштӏ. Аджьба Кьанжыла, Джанкёзов Мурат, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Алашара жвлара адкӏылара йгӏаныршу афонд «Абаза» абзирала ужвыгьи уыскӏ хъйатӏ. Рыцӏа йауацӏыхта йащтагӏайуа хӏсюжет апны швапшы. Уахьчӏвала афонд «Абаза» дара бзита акытква рбзазаща йахъвитӏ. Йынджьыгьчкӏвын кыт гӏауахвызтын щарда мцӏуата йазыркӏыз ахчала «Джьгватанхӏабла» хӏва йызпхьауа анышвынтара айха гварала йгӏакӏвдыршатӏ. Ауи йащтагӏайуата апсы йцӏыхъвахауа амгӏва дызланардасуа амапсымаква агӏвнарцӏауа йажвыз ауыхвара нырххын, шӏыцта рахӏа йтбгӏата йырчпатӏ. Ужвы йара афонди акыт ахӏаракьатчпагӏвчви рахчала Йынджьыгьчкӏвын кыт аквтанай апхьарта атшкӏара хӏахъвыта рцӏитӏ. Кыт йгӏаншауагьи школ йгӏаншауагьи йхӏчпауа шабгу айхӏара ари апхьарта апны акӏвпӏ йакӏвхӏыршауагьи. Ауи ахъаз гӏвысквшала уъабахырквын, ари ауыс хӏхъа гӏанагтӏ. Опыт работы тем более через фонд «Абаза» йрыман хӏуагӏагьи. Сороковинск школ йара йрыпшхъатата йтарцӏата йанагӏа хӏаргьи йхӏтахъхатӏ. Йхӏрыпшдзаныс апшцӏа йауа ухӏварыквын, чвгьата йгвымхахатӏ, сквшпхьадзара йцӏитӏта ауи хӏазхъвыцуан йшхӏчпуш хӏва. Хӏайгвыргъьитӏ ужвы, йгӏащтӏыхӏхыз уыс уыс дупӏ. Йауа ухӏварыквын, апхъахауата ацӏайква ракӏвын хӏыззхъвыцуаз. Ацӏайква рызгӏвадара хӏырзхъвыцын, йгӏаджвылцӏырквын, йкӏахӏарквын рщамхъаква тырцуан, сидрума, рщапӏычкӏвынква йыцӏакъвылын. Ауи ахъазла хӏазхъвыцын хӏчӏван, собрание апны йангӏайыз, Алашара йангӏайыз хӏаргьи хӏтахъхатӏ ари фондла йауашызтын йауахӏщтырквын йшпацуш хӏван. Хӏайгвыргъьитӏ ауаса йъахӏхӏвазгьи хӏъалалызгьи. Арылагьи йсхӏваныс йстахъыпӏ йгӏахӏцхърагӏакваз, бзита йгӏахӏцхърагӏакваз. Фонд акӏвымкӏвагьи йталуа бзита йгӏахӏцхърагӏаз, спонсорская помощь зчпакваз, ари отсев йыжвбауа, тонн 100 йацта йгӏахӏитатӏ спонсорская помощьта Аслануков Д'Артаньян Мухӏамад йпа зырхӏвауа. Ауыгьи Аллахӏ дизыразхатӏ. Арыла йыжвбитӏ йахьчӏва йтазцӏауа ачкӏвынчваква, хӏа хӏученик акӏвпӏ йтазцӏауагьи Ажьи Заур, хвыбжата хӏзичпитӏ. Ауыгьи хӏайгвыргъьитӏ. Йауахӏварыквын 600 квадратов йтарцӏауа ауи гьмечсечӏым, ауи аранадзуштӏ ари йтарцӏуш. Арыла йсхӏваныс йстахъыпӏ щардагӏвы йгӏахӏцхърагӏатӏ, зымгӏвагьи рыхьыз йсзымхӏваргьи, йалскӏгӏата йсхӏваныс йстахъыпӏ Къвапсыргьан Юра, ари отсев йщтӏу шабгу, ауи йсхӏваз, фактически ауи хъазы йгӏатигатӏ КамАЗла. Ахв йрыхӏымтуата ухӏва йауаштӏ, почему? Потому что йгьхӏымам школа, ахчагьи злахӏчпушгьи ауи аъара гьхӏымам. Йсхӏваныс йстахъыпӏ щардагӏвы, Аллахӏ дырзыразхатӏ, цӏайква ранчваквагьи рабачваквагьи гӏахӏцхърагӏатӏ. Хӏколлективгьи бзита рпхдзы йалапӏ ухӏва йауаштӏ, йауа ухӏварыквын ари нтарпсузгьи, йндыррешузгьи ацӏайквагьи учительаквагьи хӏырцхърагӏатӏ ачкӏвынчваква. Тӏакӏв йхӏрыласпӏ, тӏакӏв, сидрума, тӏакӏв мирата йшырзыхӏчпуш апш хӏван. Ауи хӏадынхалитӏ. Ужвыгьи йыжвбитӏ, ари нардзара атахъыта щарда йамапӏ. Сидрума, йшауаш апш йадынхалитӏ ацӏайквагьи, ари погода ъадзабзиу. Угвы йалахӏитӏ угӏагваралквын, ари апшцӏа пшдзахатӏ. Йара ауи акӏвпӏ йхӏхӏвауа, Аллахӏ йхӏвузтын, каникулква йшалгауа ацӏайква йгӏахъынхӏвыхырквын, сыла-гвы йыцӏапӏ йшгвыргъьушгьи. Первата хӏыззхъвыцыз ацӏайква ракӏвпӏта, ауат рыхъазла йшбзихуш ахъаз хӏазхъвыцын, сквшпхьадзаралагьи йнейуаштӏ. Ауи акӏвпӏта хӏгвыргъьитӏ, хӏаргьи хӏайгвыргъьитӏ. Аури гӏахӏнарбитӏ уагӏа йхъазы закӏы шизымчпуш. Кӏара рчпузтынгьи, ацӏагылта йырчпузтын, уыс дуузтынгьи йшнадрыскӏуаш йубитӏ. Йгӏаныршу «Абаза» фонд абзирала ужвыгьи уыс хайр щарда ншауата Аллахӏ йхӏирбатӏ. Лиза Урач, Бокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы хӏреклама швапшырныс швгӏахӏрайгвитӏ, ауи амщтахь ахабарква нахӏырдзахуаштӏ. Существует множество способов сделать предложение. Но главное, что вы решились. 585 золотой. Тысячи причин услышать «да». Чавыча, семга, красная икра на рыбной ярмарке «Дары Камчатки» с 10 по 14 ноября в Доме предпринимателя, город Черкесск. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России «Карачаево-Черкесия». В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып къошар мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногай районда янгы социаллыкъ манилиги болгъан меканнардынъ къурулусы басланякъ. Абаза район акытква рпныла адзы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла йгьи амгӏваква раъаща ахьчӏврала анхараква акӏвшитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Имущественные налоги устанавливаются региональными и местными органами власти, и поэтому размеры ставок и льготы зависят от местонахождения имущества. Вы можете получить подробную информацию о них по каждому муниципальному образованию на сайте налог.ру в специальном сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Для этого выберите вид налога: транспортные, земельные налоги или налоги на имущество организаций или физических лиц. Укажите налоговый период и муниципальное образование. Система выдаст информацию о законах субъекта Российской Федерации и нормативных правовых актах органов местного самоуправления, которые устанавливают налог на соответствующей территории. В соответствующих документах содержится подробная информация о всех элементах налогообложения: ставках, сроках уплаты налога, местных и федеральных льготах и документах, которые необходимо представить для подтверждения льгот. Обратите внимание, что федеральные льготы применяются на всей территории Российской Федерации и не могут быть отменены решениями региональных и местных властей. При помощи этого сервиса вы можете самостоятельно и быстро узнать информацию по имущественным налогам в любом месте нашей страны. Пользуйтесь! Желаем успехов! Аспорт ахабарква. Йагӏвсыз амтшаша Апсуа кыт апны атшыгӏвраква акӏвдыршатӏ. Ауаъа йалан Ставрополь, Краснодар крайква йгьи хӏреспублика акыткви акъалакви йгӏартыцӏыз атшырхӏагӏвчва. Ари атшын атшыгӏвра йалаз зымгӏвагьи йацшӏакӏта йырхӏватӏ абараса щардала йанайра шатахъу, йауа ухӏвузтын, ари апшу айззараква хӏуагӏа йабанарбитӏ, апхъахьыла уыста йыздынхалуаш лырхитӏ. Кавказ атшйапхква злаз метра 1200 йнадзуз атшыгӏвра апны апхъагылара гӏатнагатӏ Йынджьыгьчкӏвын кыт йауу Къмыш Султӏан йтшы «Дамхвырс», йгӏвбахауа Кълычкӏт абзазагӏв Акъбаш Рустам йтшы «Къан», йхпахауагьи Къарапагва кыт абзазагӏв Куприянов Рустам йтшы «Малыш». Йара ауаса Кавказ атшкьапхква злаз аура метра 2000 йнадзуз атшыгӏвра апны Гвым йауу Агвыз Анзор йтшы «Казбек» зымгӏва йрапхъата йгӏагӏвтӏ. Йгӏвбахауа агыларта йгӏатнагатӏ Йынджьыгьчкӏвын кыт абзазагӏв Цахъва Кьарим йтшы «Сармат», йхпахауа Абаза-Хӏабла абзазагӏв Кӏам Рустам йтшы «Гром». Англьыз тшкьапхъ цкьаква злаз аура метра 1200 йнадзуз атшыгӏвра апны апхъагылара гӏатнагатӏ Дарыкъва кыт абзазагӏв Хвби Вадим йтшы «Сабур», йгӏвбахауата йгӏагӏвтӏ Пригородная кыт абзазагӏв Ныр Рамазан йтшы «Вольраф», йхпахауагьи агыларта гӏатнагатӏ Черников Виктор йтшы «Сара Свати». Зхьапкъла йбжьыцкьу атшква злаз метра 2000 йнадзуз атшыгӏвра апны зымгӏва рапхъа йгӏагӏвтӏ Апсуа кыт абзазагӏв Кӏвыждза Алека йтшы «Мальчик», йгӏвбахауата йгӏагӏвтӏ Хъвыжвду кыт йауу Тлабыча Карабек йтшы «Винстон», Йхпахауа агыларта гӏатнагатӏ Малый Зеленчук абзазагӏв Братов Уали йтшы Альмадин. Йара ауаса зхьапкъла абжа цкьу злаз атшква аура метра 1200 йнадзуз атшырура апны зымгӏва рапхъа йгӏагӏвтӏ Дарыкъвакт абзазагӏв Хвби Вадим йтшы Зайчик. Вадик, абар йапхъахауа агыларта гӏатыжвгатӏ, адистанция запшдзаразйа? 1200. Арат рмагӏны аместнума? Полукровно. Полукровно. Дына апхъа ари йанахъыртӏуаз ипподром атшы ахьыз ачӏвызйа? Запшйа? Йгӏатызгаз утшы. Сабур. Сабур. Ари Зайчик бгьакӏвымма? Ари Зайчик, щта. Ахӏа, йубжьахьама? Мамкӏва йапхъахауата йгӏагӏвума? Первый раз йгӏагӏвитӏ. Зынла апхъагылара гӏатнагатӏ йшцауала. Ахӏа, снашвайхӏвахӏвитӏ, Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Абараса пшдзата, гвлахӏарата, ужвыгьи сквш щарда хӏгвква пхата йгӏартахуш амш акӏвшатӏ Апсуа кыт апны. Ли Заур, Къарча-Черкес ахабарква. Къвбина кыт абзазагӏв махъвшӏа абакӏрала хӏспортсмен Кьанджа Альберт йгьизным Россия ауацӏала зымгӏва дшрагъьу адзгӏайырцӏабырг. Щарда мцӏуата ауи Орёл къала йакӏвшаз анкъвакъвра ду далан, араъагьи апхъагылара гӏатигатӏ. Ахьапщ медаль акӏвымкӏва, Россия аспорт амастер хьызгьи гӏайквнадыргатӏ. Ужвы Европали адунейли йакӏвшуш анкъвакъвраква тшазирыхӏазыритӏ. Март мыз ан первенство России хӏан, город Орёл. Ауаъа первое место йтызгатӏ. Уже адуней соревнования йазлуштӏ хӏцуштӏ. Ауи йакӏвшуштӏ Румыния апны. Зымгӏвагьи йшгӏадыруа апшта, Алашара жвлара адкӏылара рынхагӏвчва спортла згӏатгараква хӏагӏу хӏспортсменчва йрыцыркӏитӏ. Хӏуагӏа рпны аспорт атшауацӏыхра йадынхалитӏ. Ауи ауыс рыцӏа щата бзи йштагылуаш апшта йгӏандыршатӏ аспорт академия. Уахьчӏвала ауи анхара джвыквнацӏахьатӏ. Йалкӏгӏата, ауаъа уыста йдырхъйауа хӏабайырдыртӏ Алашара жвлара адкӏылара аспорт хъвшара унашва хъызцӏауа Чква Расул. Щарда мцӏуата Муса Экзеков Черкесск апны академия спорт гӏаниршатӏ. Ауи академия спорта спортзалтагьи гьаъам тренировка чпушта. Минюст апны зарегистрированнапӏ, анхарта йара Алашара ану апны ауыгьи анхарта ауи акӏвпӏ йгӏанызлуш. Академия спорта гӏвнархаракӏ амазлуштӏ: профессиональный спорт и массовый спорт. Профессиональный спорт апрограмма уже хӏадынхалитӏ. Апрограмма ззынархуа аспортсменква згӏатгараква ду ракӏвызлуштӏ. Ауаъа йалапӏ аспортсменква рзарплатаква, соревнования, сборы гьи злацуш. Европа йа мир гӏатыргырквын премиальнаква гӏарытлуштӏ. Ну, йшыздыруа, жвгьи рыртитӏ, гьакӏвымма ауи? Жвгьи рытлитӏ, ауаса рахӏагьи йауацӏыхта йынхуштӏ апрограмма, Аллахӏ йхӏвузтын. Массовый спорт, йара Алашара спортла отдел спорта йачпуз, йара ауи йашӏырпшыта акӏвпӏ академиягьи йзыдынхалуаш, ауаса рахӏа йауацӏыхта ачкӏвын-чкӏвынква, талантливый спортсменква йгӏарылхӏхуамца профессиональный спорт йшазыхӏарцӏуш ацӏыхъва хӏтагылуаштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Абар йапхъахауата ари йгӏайуа асабши амтшаши амшква рпны йапхъахауата анкъвакъвраква акӏвхӏыршуштӏ. Хърихыцла Балов Арсен йыхьыз ахьызта хвкыткӏ йацзакӏыта йакӏвхӏыршуштӏ. Хъвыжвду, Къазма, Джьгьчкӏвын, Албыргӏан, Гвым хӏвата. Ауаъа рахӏа йбзикву ахысыгӏвква гӏарылхӏхуаштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Йапшуаш, йалалуаш анкъвакъвраква швгӏахӏрайгвитӏ зымгӏвагьи. Расул, абар йшухӏваз апшта ашвъаква гьыквын гвынхӏвыргӏвытӏ ухӏватӏ, ауи йщаквхӏыргылын йхӏчпатӏ ухӏватӏ. Ауи кӏара анацӏушма, рыцӏа йагъьызлушма, сыздырума, федерал бюджет йа хӏреспублика гьиква ахча гӏалалуата кӏарата йахъвушма ауыс? Апхъапхъадза йара Муса йшгӏаджвыквицӏаз апшта Муса йкъарула акӏвпӏ академия шынхуш. Хӏапхъахьыла хӏгвыгъитӏ академия анхаща рыдхӏырбарыквын, перспектива шаму рыдхӏырбарыквын, афинансированиегьи бюджетната, федеральната хӏгвыгъитӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Абар, Расул, ара аспорт уапщылапӏ, арагьи аспорт хъвшара уаунашвачпагӏв дынхитӏ. Хӏыздынхалуаш чкӏвынчва хӏымума, йхӏщардума? Хӏыздынхалуаш чкӏвынчва хӏщардапӏ. Ауи апхъала спортла Алашара отдел спорта йхӏчпуз анкъвакъвраква тӏакӏв, урышвла ухӏвушзын, авидква ограниченнантаз, аспортсменква, ачкӏвынква зымгӏва гьзгӏаламылуазтӏ. Аджв квпшыракӏ видкӏла дбзипӏ, аджв датша видкӏла дбзипӏ. Ужвы академия зцӏыхъва хӏтагылу ачкӏвынква шӏахьла анадырхалакӏгьи рыцӏа рталант рыцӏа йъабзиу ауи гӏахъхӏтӏырныс, абаза уагӏахъа йырдхӏырбарныс республикагьи йшырбуш. Талантливаква сабиква швабыж йхӏщардапӏ. Акытква хӏпшгӏумца хӏаквацӏалуаштӏ, акытква хӏпшгӏуштӏ. Акытква секцияква гьщардам. Боксгьи, борьбагьи, футболгьи секция аъапӏ, ауаса йара легкая атлетикала йгӏарбараква бзипӏ или гимнастикала йгӏарбараква бзипӏ. Ауи хӏатырла ауи апш ачкӏвынчваква йгӏахӏаута араъа Черкесск тренировка рчпарныс йшызгӏайуаш, ауатква цӏыхъва хӏтагылуаштӏ, йа хӏапхъахьыла йауазтын йара акытквагьи секцияква хӏзыхътӏуата цӏыхъва хӏтагылырныс хӏтахъыпӏ. Хӏхаквлагӏв Кӏарма Малик дзюдола Европа ауацӏала йакӏвшуз анкъвакъвра апны апхъагылара гӏатигатӏ. Ноябрь 5 йгӏашӏарышвта абыжьбадза Венгрия аквта Будапешт къала ашӏаква руацӏала йакӏвшаз дзюдола анкъвакъвраква рпны Кӏарма Малик дызцабакӏкваз рыуа заджвгьи йапхъа дгьйымыргылтӏ. Кьыл 60 рпны хьапщ медаль гӏатигатӏ. Ауыла ахабарква йлалу анатра алхӏыргитӏ. Йгӏашвхӏыргвалашвахитӏ, уахъа 17 сахӏаткӏи 15 минуткӏи рпны хӏнатра ацӏыхъва йнахӏырдзахуаштӏ. Сара Али Зауыр бзила швасхӏвитӏ, йащтагӏайуа апщашадза. Асиноптикква ахабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва Къарча-Черкес Республика ауацӏала мачӏта сы гӏасуаштӏ. Щыбжьан ахӏауа апхара 2 градускӏла йхъалуаштӏ. Ацӏх градускӏли бжакӏыли йбгъалуаштӏ. Апшаласара секундкӏ ауацӏала метракӏи бжакӏи йнадзуштӏ. Абаза район апны тшынла ахӏауа апхара градускӏла йхъалуаштӏ. Ацӏх 3 градускӏла йбгъалуаштӏ. Апшаласара секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхара 2 градускӏла йхъалуаштӏ, ацӏх градускӏла. Апшаласара секундкӏ ауацӏала 5 метракӏ йнадзуштӏ.